Zwei Meter, also kein zweimal ist in morgens Mittag das andere machen. Unser Hotel war am weitesten. Aber konntest du locker nicht. Auch gut. Ja, total. Ja. Und Wetter war schon heiß. Die Menschen mit ihm ist am Tisch sein. Dann die Sonne, das Wetter war schon. Von allen Seiten emotional so. Aber besser in Deutschland als in Belgien. Nein, das ist ja nur hier. May Holland Sonst ist ja auch. Sabi niya. Hier ist doch die Europäische Parlament. Die haben auch König und Königin. Malayo dito office ng Parlament. Ya? Malayo. Sa ano pala, Brussels yun. Hindi, sige. Germany. Yeah. At saka sila dito, nakita mo restaurant ng mga bahay niya. Magbalik yung galing ng Austria. Yung poste, yung wiring. Sa 12 station. Kaya price? Hindi kasi dahil nga yung sugar ko. Aldi, oh. May Aldi rin sila. Wala akong nakikitang tao nagbibisikleta. Kasi iba rito, hindi pusgay nga ito na ano. Oh, wala silang parabeg. Meron din? Pero hindi lang natin alam. At saka outside Belgium na rin ito na ano. Kasi talagang pinakano sa Brussels. Sa Brussels. Baka doon maraming nagbibisikleta. Ito parang probinsya. Yeah. Kaya pangit ang mga ano nila. Wiring, building. Nee, wir schauen auch nicht aus. Da hat sie mir